Эй Аллахны къуллары, биз бюгюнлюкде миллетибиз миллетге, тукъумубуз тукъумгъа, адамыбыз адамгъа уллу кёллюлюк этиб джашамайбызмы? Ол миллет алай, бу миллет былай, ол юзюк быллай, бу тукъум аллай деб, бир-бирибизге атбет атаб, бедиш атаб джашамайбызмы? Миллетибизни адам сан тюл, миллет миллетге уллу кёллюлюк этиб джашайбыз биз. А ол миллетни мигиди, сени миллетинг мигиди, ол адам мигиди, сен адам мигисе, бир Аллах кеси биледи аны. Бир Аллах кеси биледи аны. Не уа сени да, аны да бир Аллах джаратмагъанмыды? Не уа аны да, сени да Аллах субханаху уа тагъала бир атадан джаратмагъанмыды? Адам алейхиссаламдан джаратылгъан болмай, башха джерден джаратылгъанмы болгъанбыз биз? Эй Аллахны къуллары, уллу кёллюлюк болмагъанмыды иблисни, Аллахны ланаты анга болсун, джандетден чыгъарыб, Аллахны къулу болгъан иблисни Аллахха джау этген уллу кёллюлюгю болмагъанмыды? Болгъанды. А сора биз ол затны нек унутабыз? Ол затха кёз нек къысабыз? Къулакъларыбызны нек джабабыз? Къачаннга дери боллукъду биз бу сангыраулугъубуз, кёзюбюз кёрмегенлигибиз, джюрегибиз джабылгъанлыгъыбыз къачаннга дери барлыкъды? Бир-бирибизни талаб, бир-бирибизни этибизни ашаб. Биз муъминлебиз, биз ашхылабыз, биз игилебиз. Бизни миллетибизча таза юзюк джокъду. Джер башында бизни миллетибизни юзюгю аллайды, бизни къаныбыз быллайды, бизни адетибиз алайды, бизни динибиз былайды деб сёлешгенибиз къачан тохтарыкъды? Къачан къарарыкъбыз биз кесибизни халыбызгъа? Биз кесибизни халыбызгъа къарамасакъ, ангыларыкъ тюлбюз биз къаллай бир учузлукъда, къаллай бир сыйсызлыкъда, къаллай бир аджашмакълыкъгъа кириб турабыз биз бюгюнлюкде.